1 Tawarik bab 7. Anak-anak Isakar, Tola, Pua, Yasub, dan Simron, kesemuanya 4 orang. Anak-anak Tola, Uzi, Refaya, Yeriel, Yahmai, Yibsam, dan Samuel. Mereka ketua kaum keluarga Tola dan kesatria yang gagah perkasa. Menurut keturunannya, jumlah mereka pada zaman Daud ialah 22.600 orang. Anak Uzi, Yizrahia. Anak-anak Yizrahia, Mikail, Obaja, Yoel, dan Yisia, 5 orang. Semuanya para ketua kaum. Bersama mereka terdapat pasukan tentera perang seramai 36.000 orang menurut keturunan dan kaum keluarga masing-masing, karena mereka mempunyai ramai istri serta anak. Para saudara mereka daripada seluruh kaum Isakar ada 87.000 kesatria yang gagah perkasa. Semuanya tertulis dalam salasilah mereka. Anak-anak Benyamin, Bela, Beker, dan Yediael, 3 orang. Anak-anak Bela, Ezbon, Uzi, Uziel, Yerimot, dan Iri, 5 orang. Mereka ketua kaum keluarga dan kesatria yang gagah perkasa. Menurut salasilah, mereka berjumlah 22.034 orang. Anak-anak Beker, Zemira, Yoas, Eliezer, Elioenai, Omri, Yeremot, Abia, Anatot, dan Alemet. Kesemuanya anak Beker. Mereka yang tercatat dalam salasilah yaitu para ketua kaum keluarga dan para kesatria yang gagah perkasa, ialah 20.200 orang. Anak Yediael, Bilhan. Anak-anak Bilhan, Yeus, Benyamin, Ehud, Kenaana, Zetan, Tarsis, dan Ahisahar. Kesemuanya anak Yediael, para ketua kaum keluarga, para kesatria yang gagah perkasa, ada 17.200 orang yang siap bertempur dalam peperangan. Supim dan Hupim pula ialah anak-anak Ir, manakala Husim ialah anak Aher. Anak-anak Naftali, Yahziel, Guni, Yezer, dan Salum, anak-anaknya daripada Bilha. Keturunan Manasye, Asriel, yang dilahirkan oleh gundiknya orang Aram. Perempuan ini juga melahirkan Makir, ayah Gilead. Makir mengambil istri bagi Hupim dan Supim. Nama saudara perempuannya ialah Maakah, dan nama anak yang kedua ialah Zelafehad. Zelafehad hanya mempunyai anak perempuan. Maakah istri Makir melahirkan seorang anak yang dinamainya Peres, manakala nama adiknya ialah Seres. Anak-anak Seres ialah Ulam dan Rekem. Anak Ulam, Bedan. Itulah keturunan Gilead, anak Makir, anak Manasye. Saudara perempuannya, Moleket, melahirkan Ishhod, Abiezer, dan Mahla. Anak-anak Semida ialah Ahian, Sekem, Liki, dan Aniam. Keturunan Efraim turun-temurun, Sutela, Bered, Tahat, Elada, Tahat, Zabad, Sutela, kemudian Ezer dan Elad, yang dibunuh oleh orang kaum Gad yang lahir di negeri itu, karena mereka merampas ternakan kaum Gad itu. Efraim, ayah mereka, berkabung berhari-hari lamanya, sehingga para saudaranya datang untuk menghiburkannya. Sesudah itu, dia meniduri istrinya. Lalu perempuan itu mengandung dan melahirkan seorang anak yang dinamainya Beria, karena malapetaka telah menimpa keluarganya. Anak perempuannya ialah Seera, yang membina Bet-Horon, Hilir dan Hulu, serta Uzen Seera. Anak lelakinya ialah Refa dan Resef. Kemudian turun-temurunnya ialah Telah, Tahan, Ladan, Amihud, Elisama, Nun, Yosua. Milik dan tempat tinggal mereka ialah Betel, Naaran di sebelah timur, dan Gezer di sebelah barat, Sikem sampai ke Aya,
semuanya dengan kampung-kampungnya. Di perbatasan dengan Bani Manasye terdapat Bet-Sean, Taanak, Megido, dan Dor, semuanya dengan kampung-kampungnya. Di tempat-tempat itulah menetapnya keturunan Yusuf, anak Israel. Anak-anak Asher, Yimna, Yiswa, Yiswi, dan Beria. Serah ialah saudara perempuan mereka. Anak-anak Beria, Heber, dan Malkiel, yaitu bapa Birzaid. Heber beranakkan Yaflet, Somer, Hotam, dan seorang saudara perempuan mereka bernama Sua. Anak-anak Yaflet, Pasak, Bimhal, dan Aswat. Itulah keturunan Yaflet. Anak-anak Semer, Ahi, Rohga, Yehuba, dan Aram. Anak-anak Helem saudaranya, Zofa, Yimna, Seles, dan Amal. Anak-anak Zofa, Sua, Harnefer, Shual, Beri, Yimra, Bezer, Hod, Sama, Silsa, Yitran, dan Biera. Anak-anak Yeter, Yefune, Pispa, dan Ara. Anak-anak Ula, Arah, Haniel, dan Rizya. Itulah semua keturunan Asher, para ketua kaum keluarga, para kesatria gagah perkasa yang terpilih dan yang menjadi para pemimpin utama. Jumlah yang tercatat dalam salasilah mereka sebagai pasukan perang ialah 26.000 orang. 1 Tawarik bab 8. Anak-anak Benyamin, Bela anak yang sulung, Asibel anak kedua, Ahra anak ketiga, Noha anak keempat, dan Rafa anak kelima. Anak-anak Bela, Adar, Gera, Abihud, Abisua, Naaman, Ahoa, Gera, Sefufan, dan Huram. Inilah anak-anak Ehud. Mereka inilah ketua kaum keluarga penduduk Geba yang telah dibuang ke Manahat. Naaman, Ahia, dan Gera yang membuang mereka. Gera beranakkan Uza dan Ahihud. Saharaim mempunyai anak di daerah Moab. Setelah dia mengusir Husim dan Baara, istri-istrinya. Kemudian daripada Hodes, istrinya, dia beranakkan Yobab, Zibia, Mesa, Malkam, Yeus, Sokia, dan Mirma. Itulah para anaknya, para ketua kaum keluarga. Anaknya daripada Husim ialah Abitub dan Elpaal. Anak-anak Elpaal, Eber, Misam, dan Semed, yang membina Ono dan Lod dengan kampung-kampungnya. Selanjutnya, Beria dan Sema, yaitu ketua kaum keluarga penduduk Ayalon yang menghalau penduduk Gad. Ahio, Sasak, Yeremot, Zebaja, Arad, Eder, Mikail, Yispa, dan Yoha ialah anak-anak Beria. Zebaja, Mesulam, Hizki, Heber, Yismerai, Yizlia, dan Yobab ialah anak-anak Elpaal. Yakim, Zikri, Zabdi, Elioenai, Ziletai, Eliel, Adaya, Beraya, dan Simrat ialah anak-anak Simei. Yispan, Eber, Eliel, Abdon, Zikri, Hanan, Hanania, Elam, Antotia, Yifdeya, dan Penuel ialah anak-anak Sasak. Samserai, Seharia, Atalia, Yaaresia, Elia, dan Zikri ialah anak-anak Yeroham. Itulah para ketua kaum keluarga menurut keturunan mereka, kalangan yang terkemuka. Mereka ini tinggal di Yerusalem. Di Gibeon tinggallah bapa Gibeon, yaitu Yeiel. Nama istrinya ialah Maaka. Anak sulungnya ialah Abdon, dan seterusnya Zur, Kish, Baal, Nadab, Gedor, Ahio, Zeker, dan Miklot yang beranakkan Simea.
Mereka juga tinggal berdekatan dengan saudara-saudara mereka di Yerusalem bersama-sama para saudara mereka yang lain. Ner beranakkan Kish, Kish beranakkan Saul, Saul beranakkan Yonatan, Malkisua, Abinadab, dan Esibaal. Anak lelaki Yonatan ialah Meribaal, dan Meribaal beranakkan Mika. Anak-anak Mika ialah Piton, Melek, Tarea, dan Ahas. Ahas beranakkan Yoada, dan Yoada beranakkan Alemet, Azmawet, serta Zimri, dan Zimri beranakkan Moza. Kemudian, turun-temurun Moza ialah Bina, Rafa, Elasa, Azel. Azel mempunyai 6 orang anak lelaki. Inilah nama mereka: Azrikam, Bokru, Ismail, Searia, Obaja, dan Hanan. Itulah kesemua anak Azel. Anak-anak Esek, saudara Azel, Ulam, anak sulung, Yeus, anak kedua, dan Elifelet, anak ketiga. Anak-anak Ulam ialah kesatria yang gagah perkasa dan pemanah. Mereka mempunyai ramai anak dan cucu, yakni seramai 150 orang. Itulah semua keturunan Benyamin. 1 Tawarik, bab 9. Demikianlah semua orang Israel dicatat dalam salasilah. Sesungguhnya mereka tertulis dalam kitab raja-raja Israel. Orang Yehuda telah dibuang ke Babel karena kemungkaran mereka. Penduduk yang pertama sekali kembali menetap di tanah-tanah milik mereka, di kota-kota mereka, ialah orang Israel awam, para imam, Bani Lewi, dan para hamba bait Allah. Di Yerusalem tinggal para suku Bani Yehuda, Bani Benyamin, Bani Efraim, dan Manasye. Utai anak Amihud, anak Omri, anak Imri, anak Bani, daripada keturunan Peres, anak Yehuda. Daripada keturunan Shela, Asaya, anak sulungnya, serta anak-anaknya. Daripada keturunan Zerah, Yeuel, dan saudara-saudaranya 690 orang. Daripada keturunan Benyamin, Salu anak Mesulam, anak Hodawia, anak Hasenua, Yibnea anak Yeroham, Ela anak Uzi, anak Mikri, Mesulam anak Sefaca, anak Rehuel, anak Yibnia, dan saudara-saudara mereka menurut keturunan mereka 956 orang. Mereka semua ketua kaum keluarga menurut kaum-kaum keluarga mereka. Daripada para imam ialah Yedaya, Yoyarib, Yakin, Azaria anak Hilkia, anak Mesulam, anak Zadok, anak Merayot, anak Ahitub, ketua pegawai rumah Allah. Adaya anak Yeroham, anak Pashur, anak Malkia, dan Masai anak Adiel, anak Yahzera, anak Mesulam, anak Mesilemit, anak Imer. Dengan para saudara mereka, para ketua kaum keluarga, 1.760 orang. Mereka ialah kalangan yang cukup berkemahiran dalam melaksanakan ibadat di rumah Allah. Daripada Bani Lewi, Semaya anak Hasub, anak Azrikam, anak Hasabia, daripada keturunan Merari. Seterusnya Bakbakar, Heres, Galal, Matania anak Mika, anak Zikri, anak Asaf, Obaja anak Semaya, anak Galal, anak Yedutun, dan Berekia anak Asa, anak Elkana, yang tinggal di desa-desa orang Netofa. Para penjaga pintu gerbang, Salum, Akub, Talmon, Ahiman, dan saudara-saudara mereka. Salum ialah ketua mereka, yang sampai sekarang menjaga di pintu gerbang raja di sebelah timur. Merekalah penjaga pintu gerbang perkemahan Bani Lewi. Salum anak Kore, anak Ebiasaf, anak Korah, bersama-sama saudaranya sekaum keluarga, yaitu Bani Korah, bertugas melaksanakan pekerjaan sebagai penjaga pintu kemah suci. Nenek moyang mereka pun dahulu bertanggung jawab atas perkemahan Tuhan
sebagai penjaga pintu masuk. Pinehas anak Eleazar ialah pemimpin mereka pada masa lampau, dan Tuhan menyertainya. Zakaria anak Meselemia ialah penjaga pintu kemah pertemuan. Jumlah semua orang yang terpilih sebagai penjaga pintu ialah 212 orang. Mereka yang tercatat dalam salasila di desa-desa mereka ditetapkan oleh Daud dan Samuel, pelihat itu, dalam jawatan tetap itu. Mereka dan anak-anak mereka bertanggung jawab menjaga pintu-pintu gerbang bait Tuhan yang dahulu disebut Kemah Suci. Para penjaga pintu gerbang ditempatkan pada 4 arah mata angin, yaitu timur, barat, utara, dan selatan. Saudara-saudara mereka yang tinggal di desa, mereka harus datang setiap 7 hari dari waktu ke waktu untuk menyertai mereka, karena keempat-empat ketua penjaga pintu gerbang itu memegang jawatan tetap. Mereka itu orang Lewi dan menjadi penanggung jawab bagi bilik-bilik serta perbendaharaan rumah Allah. Mereka bermalam di sekitar rumah Allah, karena mereka bertanggung jawab atas penjagaan. Setiap pagi mereka harus membuka pintu. Sebahagian daripada mereka bertanggung jawab atas segala wadah dan kelengkapan peribadatan. Mereka harus menghitung semua wadah itu pada waktu dimasukkan dan dikeluarkan. Sebahagian lagi daripada mereka ditetapkan sebagai pengurus segala perabot dan kelengkapan tempat suci, juga tepung terbaik, air anggur, minyak, kemenyan, serta rempah ratus. Beberapa orang daripada keturunan imam bertugas membuat campuran rempah ratus. Matica, salah seorang Lewi yang merupakan anak sulung Salum, orang Korah itu, menjadi petugas tetap yang bertanggung jawab atas pekerjaan membuat roti. Sebahagian daripada saudara mereka daripada keturunan Kehat bertanggung jawab atas roti persembahan yang harus disiapkan setiap hari Sabat. Berikut ialah para penyanyi, yaitu ketua kaum keluarga orang Lewi yang tinggal di bilik-bilik dan bebas daripada pekerjaan lain, karena mereka bertanggung jawab atas pekerjaan itu siang dan malam. Itulah para ketua kaum keluarga Bani Lewi menurut keturunan mereka. Mereka inilah pemimpin yang tinggal di Yerusalem. Di Gibeon tinggallah bapa Gibeon, yaitu Yeiel. Nama istrinya ialah Maakah. Anak sulungnya ialah Abdon, diikuti Zur, Kish, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Zakaria, dan Miklot. Miklot beranakkan Simeam. Mereka juga tinggal berdekatan dengan saudara-saudara mereka di Yerusalem bersama-sama para saudara mereka yang lain. Ner beranakkan Kish. Kish beranakkan Saul. Saul beranakkan Yonatan, Malkisua, Abinadab, dan Esibaal. Anak Yonatan ialah Meribaal. Meribaal beranakkan Mika. Anak-anak Mika ialah Piton, Melek, Tahrea, dan Ahaz. Ahaz beranakkan Yaira. Yaira beranakkan Alemet, Azmawet, dan Zimri. Zimri beranakkan Moza. Kemudian turun-temurun Moza ialah Bina, Refaya, dan Elasa, Azel. Azel mempunyai 6 orang anak lelaki. Inilah nama mereka: Azrikam, Bokru, Ismail, Searia, Obaja, dan Hanan. Itulah anak-anak Azel. 1 Tawarik bab 10. Maka orang Filistin berperang melawan orang Israel di gunung Gilboa. Lalu larilah orang Israel dari hadapan orang Filistin, dan ramailah yang terkorban. Lalu orang Filistin mengejar Saul dan anak-anaknya. Lalu mereka membunuh Yonatan, Abinadab, dan Malkisua, yaitu anak-anak Saul. Semakin sengit peperangan itu menghimpit Saul, lalu para pemanah mendapatkannya, maka Saul luka parah di tangan para pemanah itu. Berkatalah Saul kepada pembawa senjatanya, "Hunuslah pedangmu, dan tikamlah aku, supaya jangan datang
kalangan yang tidak bersunat ini menikam aku dan mempermainkan aku." Namun begitu, pembawa senjata yang amat takut itu enggan menurut perintah itu. Maka Saul sendiri mengambil pedang itu dan menjatuhkan dirinya ke atasnya. Apabila pembawa senjatanya melihat bahwa Saul sudah mati, dia juga menjatuhkan dirinya ke atas pedangnya, lalu mati. Maka gugurlah Saul dan ketiga-tiga anaknya serta seluruh keluarganya. Apabila orang Israel yang berada di lembah itu lihat betapa pasukan Israel telah lari dan betapa Saul serta para anaknya telah gugur, mereka pun melarikan diri untuk meninggalkan kota-kota mereka. Kemudian datanglah orang Filistin dan tinggal di kota-kota itu. Keesokan harinya, ketika orang Filistin datang untuk merampas apa-apa sahaja yang ada pada musuh yang terkorban itu, mereka menemukan Saul dan ketiga-tiga orang anaknya yang bergelimpangan di Gunung Gilboa. Lalu mereka memenggal kepala Saul, melucutkan baju perangnya, dan mengutus beberapa orang berkeliling tanah orang Filistin untuk menguar-warkan hal itu di rumah-rumah berhala mereka dan juga kepada rakyat. Mereka menyimpan segala senjata Saul di dalam kuil Tuhan mereka, serta memakukan kepalanya di rumah berhala Dagon. Apabila penduduk Yabesh Gilead mendengar segala yang telah dilakukan orang Filistin terhadap Saul, segera bersiaplah semua orang yang gagah perkasa, lalu mereka pergi mengambil mayat Saul dan mayat para anaknya. Mereka membawanya ke Yabesh dan menguburkan tulang-tulang mereka itu di bawah pokok ok di Yabesh. Kemudian mereka berpuasa selama 7 hari. Demikianlah Saul mati karena kemungkaran yang dilakukannya terhadap Tuhan. Dia tidak berpegang teguh pada firman Tuhan, malah bertanya kepada pemanggil arwah untuk mencari petunjuk, dan bukan mencari petunjuk Tuhan. Oleh sebab itu, Tuhan mengambil nyawanya dan mengalihkan kerajaan itu kepada Daud anak Isai.